Nos ta papiando di ACOM, ABVO i WICSU. ACOM ta un bond ku ta di Hulanda, ku tin algun representante aki nanan. ABVO si tin representante aki nanan, pero laga nos bisa nan presidente ta bini for di Kòrsou. E otro parti WICSU, WICSU ta un sindikato ku ta labora mas tantu den e sekshon di Sint Maarten, anto nan tin algun persona ta representá na Saba i Statia. I lamentablemente hopi bia nos no ta sinta komo sindikatonan konhuntamente promé ku e sort di reunionnan kinanan. Wèl den e kaso aki algun sekondo na momento ku e lei aki a presentá nos a pidi pa skòrs e reunion I esaki a wòrdu hasí. Nos a yega na sierto palabrashonnan, pero aun despues di hasi e sierto palabrashon neinanan, nos ta bolbe konstatá atrobe ku e voorzitter, ku ta e doño di trabou, señor Jan Helmond, ta yega i den un palabra masha kòrtiku ta bisa sí, pero e mester pasa e artíkulonan aki. Bo ta mira kon e otro sindikatonan ta baha kabes i sí ta bai mei ku e firmamentu di e Lamentablemente e firmamentu di atrobe e derecho laboralnan aki. Anto e derecho laboral aki e ta e ta trata mas derechonan di polis eigenlijk ku di nan mes? Korekto, e ta e ta kambionan ku ta bai wòrdu hasí den e lokual ku nos ta yama rechtspositie besluit di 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 korpspolitie bes. Dus ta leinan ku ta rekerí simplemente polis i e doló ku nos tin komo bond di polis. Nos si ta mira ku lokual ku nan taba hasiendo aki, dus e doño di trabou ta hasiendo, e ta trahando un profil spesífiko kaminda ku e dia di mañan ku Dios ke, ora un yu di tera, un boneriano, un yu ku un mucha salí for di Saba òf Statia loke solisitá, nan masha fásil por bisa no si, pero bo no tin e kualidadesnan europeo, pasobra esei ta pone den e lei, nan ta papia di spesífikamente kualidadesnan di europeo, dus bo ta sera un grupo grandi di hóbennan òf laga nos bisa hendenan ku ta mas adulto ku den pasado promé ku dies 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 no tabata kai bou di tur e kualidadesnan manera nan ta menshoná den e leinan nobo. Tur e grupo aki ta kai afó di forma ku ainda e posibilidat di bira polis na Boneiru òf pa e islanan bes ta bira mas chikitu pa nos hendenan lokal. Esaki nos ta yama gewoon, ami no tin otro nòmber p'e ku ta nan ta rui nos propio hendenan uit, sakando nos propio hendenan tiki tiki for di e kuerpo aki pa mañan ku Dios ke e kuerpo aki bira algu simplemente di nan so. Anto mi ta kere ku e pueblo di Boneiru, e pueblo di Saba i Statia no meresé e sorto di tratonan asina aki.